sola nasang la to ma'rapu la pekamberan, na marappi te mai kao'koran. Iate alang letter A la nai bati' Ne' Tanan. Alang letter B la nanai Rianto ba'tu Papa Sitti. Alang letter C na D la nanai pekamberan sola to ma'parenta. Alang letter E, F, G bati' Indo' Ratte ba'tu Pabuba. Alang letter H la natongkonni keluarga sia Papa Dani ba'tu bati' Indo' Duma, keluarga tongkonan To' Tallang. Alang letter I bati' Indo' Rappa. Lantang nomoro 1 pentonginan, lantang nomoro 2 dinenta tuak sukaran aluk ba'tu altar, lantang nomoro 3 sae lako 13, lantangna bati' Indo' Ratte ba'tu Pabuba, lantang 14 sae lako 15 dikondisikan, lantang 16 sae lako 21 lantangna Rianto ba'tu Papa Sitti, lantang 22 sae lako 23 lantangna bati' Ne' Bisara, lantang 24 sae lako 25 lantangna bati' Ne' Busso, lantang 26 sae lako 27 lantangna Ne' Tanan, lantang 28 sae lako 31 lantangna Ne' Rappa, lantang 32 sae lako 37 lantangna Indo' Duma ba'tu Papa Riani, lantang 38 sae lako 39 lantang bati'na Ne' Ruru. Tabe' siulu'ku rokko pos depan, denmo to rekapan lantang sola alang dikiring mati', talamatkanni langsung rokko. Kipasiumpunganna mende to ke kipupeninanni. Kutolepa tae'ra dibelakani te kao'koran, kita bang kondisikanni na leapari te mai inang kikosongi, na dennora la male sisippi-sippi. Oh, la susia to. Inaraka tang sipirapian, sedangkan tu'tuk lada sitollo utan na de' sipirapia pole te mai inan. La kutarimamo salu rara salu buku mintu' pa'rannuanan te jo letter C, letter D. Tabe' rokko babangan to ramman, siman rokko te pessulunan to mario, salu rara salu buku la umpasakka kalena la lidan rokko te katongkonan. Tapatanan rampa talinga duanta, tapalidan maya-maya suding bulanta, kisa'bu sangarara'ta. Iamotu katongkonan kamarintinanna keluarga Nene' Ruruk tiumba Pong Tallo, katongkonan kamarintinanna keluarga Nene' Andre tiumba Pong Tallo, katongkonan kamarintinanna keluarga almarhum Petrus Tato tiumba Pangkali, katongkonan kamarintinanna sia nene'na Edo tiumba Mendoe To'long, tiumba To'long Mandetek, katongkonan kamarintinanna Papa Jeni ba'tu Saranga tiumba Mandetek, tongkonan Banua Ma'dampi, katongkonan kamarintinanna Marcelino Tulak tiumba To'long, katongkonan kamarintinanna Anis Sana tiumba Kairo Sangalla, katongkonan kamarintinanna Papa Joyce tiumba Sangalla, katongkonan kamarintinanna Nene' Ganti tiumba Marangka, katongkonan kamarintinanna Papa Tari tiumba Berau Kalimantan, sangsiturusanna keluarga Papa Willem tiumba Sangalla, sangsiturusanna Nene' Jessica tiumba Tonglo Madandan, katongkonan kamarintinanna keluarga almarhum Nene' Rembon tiumba Pangkali, sangsiturusanna keluarga almarhum Ne' Koko tiumba Rante Duri, katongkonan kamarintinanna keluarga almarhum Papa Reni ba'tu Nene' Ne' Sesa Busso tiumba Pangra'pa, sangsiturusanna keluarga almarhum Ne' Tanga tiumba Tandung Luak, sangsiturusanna keluarga almarhum Ne' Malino tiumba Tombang Bungin. Ia nasang matutu salu rara salu buku la umpasakka kalena la lidan rokko te katongkonan. Tabe' kutolepa tang kula to ata mai manda' makao'koranta lallu alang sia lallu lantangna keluarga, tabukai langsung lengkarara'ta tamale sonto babangan tama rombongan. Tabe' te anakku mangka dibeloi missibagi, undoloan rombongan pira, undoloan to ma'papangan, undoloan to ma'pairu. Tolongmi toro' pete. Lan mantarima tamu pira. Silakan berbagi, dayang-dayang. Lako yang mengatur te anak-anakta na kukua nina kuatur lo mai inda siara tu lo mai. Lo mai muka lako kami te anakku. Iamoro to, kalau toko mute dia disambung mo male. Iya. Nanti aturan atur bang i sela ke sepanjang hari. Tabe', lako kamu te talor te. Ma'pesuamo ko pitama te pa. Tama ko pitama. Ini sudah rombongan pertama akan Si bagi-bagi, betul jangan. Masuk di lantang. La indena marangka jomai pangkali na tondok. Tabe'. Lako kamu Pak RT ta, Pak Tola, Pak Tola, pite sangsiuluran. Iya, tambahan pa'lantang, lantang nomor 42 sae lako 43, lantang bati' ni alang. Tabe' bulawan boko'ku, siman rara' sa'de kanan kairingku. Tabe' tu naturiangna tongkonan lau' lolo sumanikna esungan pa'kalandoan. Dipasiri' datu mata bubunna dikabanga ampu lembang tondon turunan. Turiangna to dipolindo'na bulan lolo sumanikna to dipolindo'na lolo tau tallu tungkasangan. Tabe' turiangna nene' mangan nai sangka' lolo sumanikna to dipolindo'na pabikuan. Turiangna unto' landi mariari. Lolo sumanik kandaurena marimbol landi bunging, siosso' dipobarana' kalando, sipaturan dadi dipolamba' paonang. Tabe' anak panglolloan sangka' siman pangngossoran doti langi' pa'tendeng seleng sirendeng. Tabe' bukunna buangin siman tarongkona kayu asik lollo' nasendana lalong. Tabe' to nasua Puang siman to nata'dungi pela'bak. Sitaranak aluk lao langi' silolloan sangka' turun di Batara. Tabe' tokon patokonna lembang siman bose tang bellokanna pentotoan lipu. Tabe' kita sola nasang siman ki' lindo mairi' angga te to sae allo makalima to ratu masia. Lobangan pa'isindingi palempesang pia kampa' podo randan naku la podo biring salianna. La umbungka' ba'ba manikna te lu ba'ba disali sangka' la ungkillang somba ditagarinna te lipu lembang ditandi bisara. Te lu ba'ba masangka', te tarampak maluangan. Pangalloan ma'na tongkonan marangka. Paranta' makaraengna sia nene' Pong Patulak dipilei langsa' to ma'rapu tallang ditonno' bua matasak to ma'kaponan ao', nanai bendan ada'na kalambunan kulla' tunannang sangka'na kalambunan allo. Pakalambungka' ba'ba manikna te dio barung-barung datu la ungkillang somba ditagarinna te lantang tau la'bi'. Te dio pentuanginan madarinding karampuan bo'yo' tungkasanganna. Inan mangka dipilei langsa' to ma'rapu tallang upu' ditonno' bua matasak to ma'kaponan ao'. Mangka dipepalisu tungga' upu' dipesissik sigannaran. Dipatakinni gayang dibeloi tarapang. Dirindingi ma'di kulambu massura' disedanni kandaure mauli, dientanni dudungan masalombe'na dirompo lola' dipapai sugi'. Dinaimpati kembong ballaran nampa' tang sala suka', umpakumararak rantean tuyu tang pindaia'na diborong tallu ditetuk ka'pa'. La tanai sipamatua induk kapuran pangngan sipabanu' karurungan pelambaran dibaulu. La tanai urrundunan salu bating untete kalo' lalan namario te ada'na kalambunan kulla' te sangka'na kabotoan allo. Tang la malillin mora langi'-langi'mi, tang la pi'tu' sadang daoammi. Apa bannang sieranna sola ulang perendenna. Koe mipegarente tialling lako ba'bana lembang, mipemale gumarissing lako pentutuanna lipu sanda kasalle. Te dao gayang diarru', te dao tarapang di mata pindan. Mamma' allopi bulan, dao te palangka manikna, matindo lembang sura', dao te saringan digara'. Umpobayu-bayu sielle'na banua nene'na, umpotakin-takin sangkalamma'na esungan to napotau bunga'. Bayu sielle'na marangka, takin sangkalamma'na tongkonan layuk otin. Bayu sielle'na tongkonan Pong Tallo', takin sangkalamma'na tongkonan To' Tallang. Moi nasitodong tampo batingna tongkonan To' Tallang, sipango'ton bala batu mariona esunganna nene'. Takin sangkalamma'na tondok tangnga, bayu sielle'na manuk ba'tan. Bayu sielle'na sanda sura', takin sangkalamma'na banua kasalle. Bayu sielle'na buntu tangti, takin sangkalamma'na tanete. Bayu sielle'na tanete talion, takin sangkalamma'na pasang landiawa. Dirundunan ada' sangtangke mayangna, ditete malangan sangka' sambaroteng belulukna. Napolalanni sae bating, napolambanan ratu mario, tibasse ma rokko te lu ba'ba disali sangka', tisekong doti langi' rokko te lipu lembang ditandi bisara. Tiumba apantaranakna te tondok, panglolloanna te kale pangleon. Te inde padang tu balo, te kale bu'ba tu lapparan, te padang mariri takkanna tida masak karanganna, tinggi ongan banuanna, bala batu bendan rara. Padang pangalloan ma pangossoran doti langi', ballaran kundai bulo, padang tipassare gayang tipalili bulu londong sumemba pempai allo. Te inde padang di Mariali. Tiumba apantaranakna pangkali, panglolloanna marangka, pantaranakna rante duri, panglolloanna pangra'pa', lili' padang di Tallu Borongna, tarik tikurandanna padang di Bungin, nanai bendan merrambu apinna ada' ana kalambunan kulla', tunannang ro'tosan kainanna'na sangka'na kabotoanna allo. Tiumba duka to sikambi' kaparengngesan, sitaranak pa'tagarian sibalayan, to nenne' dilando lalanni tu'tuan dilangka pa'taunanni ke bendanni ada'na nene' lam turiangna arring dilamba lolo sumanikna datu muane. Tuna turiangna banua ma'dampi lolo sumanikna tongkonan Mendoe, sikambi' kaparengngesan sitaranak pa'tagarian sibalayan, sia io kalamba sibarrung barana, pantaranakna padang di Kaero, panglolloan lili' padang di Sangalla', tarik tikurandanna basse tangngana padang di Tallu Lembangna. Ilan padang di Kaero nanai bendan tongkonan layukna to mellao langi', tunannang esungan pa'kalandoanna to losson di Batara, dipoaluk-alukna, diposangka'-sangka'na, dipopemali-pemalinna. Sia io kalamba pantaranakna padang di Tonglo, panglolloanna sangpaliliranna padang di Madandan, tarik tikurandanna Bambaraian, nanai bendan sia nene' Pongkarasia kato alloangina, tompa bendan suke due bonga umpatunannang songkang diangina. La tengka tedongna padang di Luak, kakumbaya karambau lili' Tallu Borongna, sia io kalamba pantaranakna Lepongan Bulan. malolloan pandan matarik allo, untorroi padang di Berau, unnisungi lili' padang di Kalimantan dio ambana Borneo. Makamban daenan nene'mi tiumbai. Manimpa esunganna to dipotau bunga' milossonni, ke denni kutampe kuboko', kuanna lako-lakoan, la kusele sule banua nene'mi, la kutiro tuara tongkonan to dolomi, angga tondokmi ke'de'i, angga pangleon milossonni tae' dipasale rinding, dipaleko'na manang banua. Tabe' datunna tondok siman ampu lembang napangleon, marassanniki' untongkonni ballaran ampa'na to ma'rapu tallang, bintinmiki' unnisungi rantean toinna to ma'kaponan ao', marassanki' sipamatoa induk kapuran pangngan, sipabanu' karurungan pelambaran di baulu, ullendu'i sorongan sepu ada'na lembang, tadon tole sondana mali', bayu selle'na dodo sangkalamma'na alukna pandari bola. Patrick, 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 Patrick. Ternyata ada di atas sana, satu di lokasi eksekusi tongkonan. Iya, ada dua. Nah, yang ada apa? Pinasok sia to? Iya, iya. Tabe', tabe', tabe'. Jelas satu bang, tabe'. Oper, oper lagi. Silakan kita, silakan. Mati, mati, doni dua tu, doni dan mana terus, gula keras ya. Sorry, sorry, tiga macam itu. Kutole tingga' bendan dao te tongkonan kada penduanna tunannang dao te padi to bisara. Tontong ma'gamara pindan nenne' messa' da bombongan, sumbung puduk maupa'na to diranduk pa'paluku-lukuan lan te tangngana tondok. Peumpuran pau-pau lengko dara' dililana to sikambi' sembangunan lan te mangkai tari te dio massalialang dio ma'kamburu sane. Cari saja. Ndak tahu mau live kah atau tidak karena saya Sumbung puduk maupa'na to ma'rapu tallang peumpuran pau-pau ampu lembang makaraeng makalima to ma'kaponanno. Sumambo' kada nene' sumussang bisara to dipotau bunga'. Pasampa' rokko te luba'ba disali sangka', pasapan rokko te lipu lembang ditandi bisara. Ke kutiro-tiroi mati' tungka kupata'pai mata. Tongkon duka batu rupanna ombo' pantarisan makaraengna. Turiangna buang kila' tingga' ra'tukna deata sirintikna pariama. Tuna turiangna to mellao langi' lolo sumanikna to losson di Batara dikasiri' datu mata bubunna dikabangnga ampu lembang tondon turunanna. Ia anak pare-pare nangka bida passasaran tuyu. To membaliang dondang kila' narapa Indonesia menggirik tiponi padang salipapan Nusantara. Untananan tuan rondon untampang batu melolin ke bendan ni kakean buntu ke tunannang ira pakan padang. Tuna turiangna tau tallu lan padang di bungin te dio massalialang, dio ma'kambuno sane, dio alang sielle'na, dio bangnga sangkalamma'na. Siambe' Kombes Pol Purnawirawan, Doktor Darma Lele Padang, Sarjana Hukum, Magister Hukum, tondokmi te milambi', daenammi te mikkala' paparaya. Ina senga' to diannan ulelean dipa'palumpunan kada manoka ta'de rupanna. Mekailing tangngombo' pantarisan makaraengna, ke bendan ni ada'na nene' ke tunannang sangka' to dipotau bunga'. Minda gayang la susinna la sipaling padaona, Sidi'-sidi' ri nagiring sakko dori napakenden, anna tiranda lelena, tibaen pa'todinganna karebanna randan langi', memongalelean uran. Sampa' batingku motondo pango'tonan marioku, kusampa'ki' tama sakke sia pa'kombes. Tontong dilando lalanni, tu'tuan dilangka pa'taunanni, belanna inang to diannan ulelean dio mai nene' naponene', to dolo napotau bunga'. Karamponmi napepalisunna pala' to ma'rapu tallang, napebombong nataruna makalima to ma'kaponanao. Kulangan sanglao eran kuendek sanglentek mata pelalan. Kusule mangkalioto tibalik ma'pong kaparompong. Rokko ma'mere salu diong ma'passarandanan. Sisaladan kada katang palambiran dio mai to ma'rapu tallang. Siingko' bisara katang maupuran dio mai to ma'kaponanao to kumua. Makamban tang dilambi'na diong te luba'ba masangka'. Manimpa tang dikaratuinna diong te lipu lembang ditandi bisara. Tang palambi' mani to ma'rapu tallang sorongan sepu'. Tang padete'i mani to ma'kaponanao tadoan sappa. Tang umpemarangi mani palisunna ampa' sorongan welassu dio mai kambutu' maringan. Tang umpemasiangi mani randan nadali benana sakke dipamatanak dio mai bi'ti diang loli. Te baine mellong penaanna sipopa'buntuan rannu lan te tangngana tondok. Sipotane te kaboro' lan te lisuna napanglion. Paka tang palambi' mani to ma'rapu tallang. Umpanno'ko' komi dio koran sielle'mi. Tang padete' mani to ma'kaponanao. Umpannisungki' dio isungan sangkalamma'ta. Aku to pasumbungan puduk paumpuran kada-kada. Tibaen binga'i mani randan dio pudukku kulangan botang ma'kada tongan. Tiang pasulipaki mani dara toleng palilaku. Kurekke motang ma'tundu maleso. Mintu' katang palambiran. Makalima katang maupuran. Tabe' la kupasule tondon to batangmi, la kupatumete pa'kulinganna lako kale sibisa'mi, belanna ke kutiro dao mai te tongkonan kada, ra'da kusale dao mai te panito pa'ulele, kamu anak panglolloan sangka' pangosoran doti langi', kamu bukunna buangin tarongkona kayu asik, kamu pesalu ada'na nene' lan tangngana tondok, pebille bisara sangka' to matua lan te mangkai tarik. Kamu nenne' dilando lalanni ke bendanni ada'na nene', tunannang dilangka pa'taunanni, ke tunannangi sangka' to dipotau bunga', kamu sikambi' kaparengesan sitaranak pa'tagarian, kamu anak pare-pare nangka' bida passasaran tuyu, manarang komi unnumpu rengnge' katu pande untangla' lemba' le'to, manarang komi untiro simpona manuk, pande umpeangla' tangke isinna bai tulang upananna karupuak, bannang siranna, pandan umbalayanna, kupasule lako tondon to batangmi mikalo'i na tang sala kalo', mibori' tang sala bori', tontong manda' te ada'na nene', bintin sangka' to dipotau bunga', da' nalummi dao mai, da' natikkan dae-dae, da' naratoi bombang, da' nakabumburan karangan minangana tia' latu' pedaunna, dinaupa' pantan narendenki' Puang rekke tampo nalimbong, pantan nabalayanki' langngan sapanna minanga, silele la napamamma' komi diong kalimbuang boba, pantan la napamatindo komi diong mata wai tang sore-sore, anna masakke ara'mi, madarinding penaammi, rongko' toding sola nasang, langngan allo pada lalangan tua'ta, dao bulan pada la dao parayanta, langngan ungkallo tangngana langi', rekke sepa' lindona bulan, lan te kulla' la tapatulako. Mintu' bali' budammi, angga paraya pantan mipalempan rokko te luba'ba disali sangka', mipatuara' rokko te lipu lembang ditandi bisara, manda' napepalisunna pala' to ma'rapu tallang, bintin napebombong nataruna makalima to ma'kaponanao, langngan natimang ma'bulo lollong narande ma'ao' tangkelesoan, langngan natimang ma'tallo tangpoka naparandan ma'amburang tang tiseno, langngan nakurean sumanga', napoleang paraya bokoran timang marammata. Kutole langngan sanglo eran penduanna endek sanglentek mata panalan. Tabe' la kukambio santu' sangrarata, la kukabiri tibulan pa'gantenan makarangta, tapatanan rampa talinga duanta, tapalidan maya-maya suling bulanta. Iamatu katongkonan kamarintinanna Bapak Kombes Pol Purnawirawan Doktor Darma Lele Padang, Sarjana Hukum, Magister Hukum, tiumba tongkonan Lempangan, rampo umpakasallerengenan pabintin tondon saririnna sisola to ma'rapu tallang, la manda' suling kararata, dao massola alang, dao ma'kamburu sane, dao lang sideta, dao banga sangkalamma'ta. Katongkonan kamarintinanna keluarga almarhum Nenek Ruruk, keluarga almarhum Nenek Ruruk, tiumba Pong Tallo, rampo tanda tasik rara makamban tu'tun torro metua. Katongkonan kamarintinanna Nenek Andre, Nenek Andre tiumba Pong Tallo, rampo tanda tasik rara makamban, toling bulani buku tang sipederan tu'tun torro metua, mintu'na to lalangki massola alang, na daoki ma'kamburu sane. Katongkonan kamarintinanna keluarga almarhum Petrus Tato, keluarga almarhum Petrus Tato tiumba Pangkali, rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako sia Papa Nandro, la tongkoki lalan tangngana sia Papa Nandro. Katongkonan kamarintinanna Nene' Edo, Nene' Edo Tiumba, Mendoe To'long Mandetek. Rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako Bapak Nariani. Katongkonan kamarintinanna Bapak Jeni, Bapak Jeni ba'tu Saranga Tiumba, Mandetek Banua To Ma'dampi. Rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako Papana Andro. Mintu'na to la langnganki' massagalang sitarru' lantang lase Papana Andro. Katongkonan kamarintinanna Marcelino Tulak, Marcelino Tulak Tiumba To'long. Rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako Ne' Bunna, la tongkoki' lan lantangna Ne' Bunna. Katongkonan kamarintinanna Anis Ana, Anis Ana Tiumba Kairo Sangalla', rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako Bapak Yasep, la tongkoki' lan lantangna Papana Yasep. Katongkonan kamarintinanna Papa Joyce, Papa Joyce Tiumba Sangalla', rampo metanda mali' lako Papana Ose, la tongkoki' lan lantangna Papana Ose. Katongkonan kamarintinanna Nene' Ganti, Nene' Ganti Tiumba Marangka. Katongkonan kamarintinanna Nene' Ganti, Nene' Ganti Tiumba Marangka, metanda mali' lako sia Papana Andro, la tongkoki' lan lantangna sia Papana Andro. Sangsiturusanna Papa Tari, Papa Tari Tiumba Berau Kalimantan. Rampo tu'tun metua, la tongkoki' lan lantangna to ma'rapu tallang. Katongkonan kamarintinan